Better drama shele yesterday for Muslim ground for Osun State o, between Governor Ademola and other politicians o. My correct people, we greet una, welcome una to this our channel o. If na the first time wey una dey waka jam this our channel, make una follow us, make una like our page, and make una help us dey share our videos. Una know say na ogbonge update, updated news, breaking news, correct correct tori na we dey carry come for una for here o. So if una never subscribe to our YouTube channel, make una rush go subscribe and also turn on the notification bell, so that anytime wey be like say we drop update, una go dey notified. Anyway, my people, make we enter the update and the tori wey we carry come for una like this. Make una watch. No be small drama shele yesterday o, wey be Sallah o, for Muslim prayer ground for Osun State o. Governor Ademola Adeleke be enter make e go do im prayers o, unto the Sallah celebration o. Na im drama begin shele o. No be small drama shele yesterday o, wey dem take come whisk am comot o, before e go use head take carry wetin e no know. Anyway, my people, I no wan talk too much o, make I leave una, make una watch this video and see the whole drama wey happen yesterday. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, Yìí, Ọlọ́run ní já fẹ́ wọ̀nyí oríṣẹ́ ìjọba. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ṣe dáadáa. آمين. Báwa ni àwọn ṣe nǹkan kan, ẹni tọ́lọ́ ló sábàbí àti ṣe láti rán wọn létí. الله الله العلي العظيم. Gbogbo àwọn Mùsùlùmí, Adébáyọ̀, Adédìbò lóṣogbo. If I could lay down beside الله، الله أكبر، الله، الله أكبر، الله. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. A VIP or a governor is to be at the place, you expect to be an advance meeting, to be a protocol. Then even the protocol has to be arranged, having regard to the dignitaries, I mean, that would attend, I mean, that particular function. And at the risk of sounding immodest, nobody can say I'm not a dignitary in this town. I'm one of the major contributors to the construction of that Eid. I've been a two-term commissioner and I serve as a senator of Lagos. So it's not just one, I mean, individual, an irritant that will now come and say he's purporting acting on behalf of the government. So I want to implore the governor of Osun State to take charge of the government, use proper officials and not use touts, I mean, to organize his affairs. Hey, my people, the whole drama wey play yesterday get as e be o, na political gbege o. Anyway, as update dey enter, we go come update una wetin cause and everything wey happen yesterday for inside this their prayer ground for Osun State. Anyway, make una drop una comment on this whole matter, and make una no forget to like and share. Una do well. See you all in our next video. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too